Baik jemaah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, senantiasa kita mengaturkan pujian dan syukur kita kepada Allah atas limpahan rahmah hidayahnya sehingga pada siang hari ini kita dipertemukan Allah Subhanahu wa taala. Tiada lain sesuai dengan janji yang kemarin, hari Senin kemarin, bahwasanya hari ini akan ada pelaksanaan pemberian ijazah musafahah. Ya, musafahah ini salaman, ya, salaman dengan berjabat tangan. Jadi bahasa musafahah itu berjabat tangan. Kalau salam itu pakai mulut. Nah, jadi ini musafahah ini berjabatan tangan. Kenapa berjabatan tangan pun ada ijazah? Nah, ini kita mengikut para ulama. Ya, ulama-ulama kita ini dia itu beramal itu tabaruk, mencari keberkahan, ya, dari guru ke guru, guru ke guru sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampai ulama-ulama itu pun ijazah kitab pun ada. Ya, sampai diberi ijazah kitab dari guru ke guru sampai pengarang. Nah, nanti saya sebutkan di sini. Ada seseorang menerima ijazah kitab Sahih Bukhari dari gurunya. Gurunya menerima dari gurunya. Terus guru ke guru sampai ke Imam Bukhari. Nah, jadi dia ada jabatan tangan terima, ya, setelah terima ijazah dari guru ke guru. Dulu Bapak Ibu mungkin pernah ikut pengajian tauhid Miftahul Jannah. Setelah belajar khatam pun ada ijazah saya berikan, itu pun sanad dari guru sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mengenai musafahah ini, ya, nanti ada hadisnya nih, ada hadis dari Rasulullah. Ya. Yang jelas pertama hadis mengenai keutamaan bersalaman. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tasafahu yadhhabil ghullu an qulubikum. Bersalam-salamalah kalian, niscaya Allah hilangkan perasaan dengki di antara kalian. Jadi kalau jumpa itu diharapkan berjabatan tangan. Nah, apalagi ada hadis yang lain, diampuni Allah keduanya sebelum berpisah. Sebelum lepas tangan berjabatan tangan ini, sebelum dipisahkan, Allah sudah ampuni keduanya. Nah, itu kelebihannya. Lalu bagaimana dengan bersalaman ini sampai kepada Nabi? Nah, ini hadisnya, hadis yang kedua. Ya, hadis yang kedua. Nabi SAW bersabda, man safahani aw safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Siapa orang yang bersalaman dengan aku, kata Rasulullah, dan bersalaman orang yang bersalaman dengan aku sampai hari kiamat. Nah, berarti bersalin nih. Dakhalal jannah, dia akan masuk surga, kata Rasulullah. Nah, cuma jangan pula salah paham, kok gitu salam aja nih, terus ibadah yang lain. Bukanlah begitu. Ya, ini namanya tabaruk, mengambil barokah dari guru ke guru. Dan banyak amalan-amalan yang menyebabkan kita ke surga, tapi tetap salat, puasa, semuanya wajib dilakukan. Nah, cuman orang dulu ini semua keberkahan diambil semuanya dari arah mana pun. Ya, diambil dari ijazah Al-Fatihah, ijazah zikir, ijazah belajar, ijazah kitab, bahkan ijazah musafahah pun diambil. Nah, nanti saya sebutkan. Jadi sunnah sebelum saya menyampaikan ijazahnya, ya, saya sunnah menyebutkan sanad. Sanad itu silsilah dari saya, guru beliau, terus sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mengenai musafahah ini sudah disepakati ulama bahwasanya ada keberkahan bersalaman dengan orang yang pernah bersalaman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus bersisilah sampai hari kiamat. Nah, nanti saya ini apakah terakhir belum tentu. Nanti jamaah bisa ijazahkan kepada yang lain, tapi guru saya berpesan, beri ijazah ini orang yang sama-sama dengan kita belajar, beribadah, yang nampaknya udah betul. Nah, yang belum betul jangan beri ijazah ini, nanti salah paham dia. Dah, aku udah dapat salaman dah, tak perlu lagi ibadah, kata dia. Ini kemana salah paham begitu. Ya, jadi ini namanya tabaruk.
Nah, jadi hadis ya, hadis mengenai bersisilah ini. Hadis sisilah musafahah dari Khalab bin Tamim. Khalab bin Tamim ini dia tabi'in. Ya, dia tabi'in. Tabi'in siapa? Tabi'in ini tabi'ut tabi'in. Tabi'ut tabi'in ini orang yang bertemu dengan tabi'in. Adapun tabi'in orang yang bertemu dengan sahabat Nabi. Adapun sahabat itu bertemu dengan Rasulullah SAW. Jadi sampai kalau ini Khalab bin Tamim ini tabi'ut tabi'in. Dari Khalab bin Tamim dia berkata, kami masuk menghadap Abi Hurmuz, menyambanginya. Abi Hurmuz ini tabi'in. Ya. Khalab bin Tamim siapa? Tabi'ut tabi'in. Nah. Jadi aku menyambangi menghadap kepada Abu Hurmuz, maka ia berkata kepada kami, nah, Abu Hurmuz yang bercerita ini, kami telah masuk menghadap Anas bin Malik. Anas bin Malik siapa? Sahabat Nabi, khadamnya Nabi. Lebih 10 tahun dia menjadi khadam pembantu Nabi Muhammad SAW. Nah, kami telah masuk menghadap Anas bin Malik, menyambanginya. Ya. Maka ia berkata, Anas bin Malik ngomong, saya telah menjabat tangan Rasulullah SAW dengan tanganku ini, kata dia. Maka aku belum pernah menyentuh sutra tebal dan tipis yang lebih lembut dari telapak tangan Rasulullah SAW. Mendengar begitu, Abu Hurmuz pun berkata kepada Anas bin Malik, kata Abu Hurmuz, ya, jabatilah tangan kami, wahai Anas bin Malik. Jabatilah tangan kami dengan tangan yang pernah menjabat tangan Rasulullah SAW. Nah, maka ia pun menjabat tangan kami. Nah, itulah Abu Hurmuz dapat ijazah musafahah dari Anas bin Malik. Nah, Abu Hurmuz memberi ijazah kepada Khalab bin Tamim. Khalab bin Tamim terus ke bawah. Nah, sampailah kepada guru saya. Ya, sampailah kepada guru saya Syekh Abdurrahman bin Husain Faloga. Nah, ini mau saya sampaikan ini. Jadi ini sanad hadisnya jelas. Nabi menjamin sudah ada keberkahan berjabatan salam dengan orang yang pernah berjabatan dengan tangan Nabi Muhammad SAW sampai hari kiamat. Nah, kemudian Khalab bin Tamim menjelaskan tentang sanadnya. Dia telah mendapat dari Anas bin Malik. Nah, kemudian terus ke bawah. Nah, saya mulai ya. Dari didik saya mulai ini. Ini sunnah menyebutkan sanad dulu. Saya ya Awab bin Ahmad At-Tamimi ya telah menerima ijazah musafahah dari guru saya bernama Syekh Abdurrahman bin Husain Faloga. Nah, guru saya Syekh Abdurrahman bin Husain Faloga telah mengambil ijazah musafahah dengan Syekh Abdul Ghani Mahmud Al-Hatimi Al-Yamani. Ustaz Abdul Ghani itulah ya yang buat jadwal salat sepanjang masa. Nah, Abdul Ghani Mahmud Al-Hatimi Al-Yamani ini beliau mengambil dari 3 guru. Ayo tu. Kita ni baru 1 guru je, alhamdulillah dah. Beliau 3 guru. Ijazahnya sama-sama musafahah. Berarti ijazah musafahah ni masyhur di antara ulama. Kerana banyak jalurnya. Nah, jadi guru yang pertama Syekh Abdul Ghani Mahmud Al-Yamani, beliau mengambil dari Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani yang di Mekah ini. Nah, ini terkenal ni. Kalau orang ulama-ulama di Jawa kau sebut nama ini tahu semuanya. Sahibus sanad. Banyak amalan yang penuh dengan sanad. Bahkan dikatakan ni, untuk ijazah musafahah salaman ini, Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, beliau telah menerima dari 100 guru. Insya-Allah. Ini kan luar biasa ni. Berarti ni orang dah sembarangan. Masalah sanad teliti betul ni. Mufti di Mesir, Syekh Ali Al-Jum'ah itu mengambil dari beliau sanad-sanad hadis dan sebagainya. Yang kalau tu 100 guru bukan sikit tu. Berarti dia banyak bergaul dengan ulama. Nah, guru yang kedua Syekh Ustaz Abdul Ghani Mahmud Al-Yamani mengambil dari Habib Salim bin Jindan. Yang di Jakarta itulah. Yang cucu sekarang Habib Jindan bin Jindan itu ya, bin Nopal bin Jindan. Kemudian guru beliau yang ketiga yaitu Haji Ali Usman Katafani, Ketapang lah.
Dulu kan pakai bahasa daerah. Saya dapat kitab Tajul Arus, kitab Arab Melayu, karangannya Syekh Usman Al-Fontiani. Orang Pontianak apa? Syekh Usman Al-Fontiani. Jadi dulu nisbahnya kepada daerah. Daerah. Ahmad Khatib Sambas. Nisbahnya ke Sambas. Jadi kitab Tajul Arus itu terjemahan dari kitabnya Syekh Attaillah Sakandari, pengarang kitab Al-Hikam. Diterjemahkannya kepada Arab Melayu. Nah, jadi 3 guru ini saya telusur ini ya. Jalur Muhammad Isa seperti Yasin bin Isa Al-Fadani. Nah, saya uraikan ni. Terus naik ke atas. Nah, beliau mengambil dari Umar Hamdan Al-Mahrasi. Kemudian beliau mengambil daripada Sayyid Ali bin Zahir. Kemudian mengambil dari gurunya Syekh Ahmad Minnatillahi Asy-Syabasi Al-Misri. Kemudian beliau mengambil daripada Syekh Muhammad Al-Amir. Kemudian beliau mengambil daripada 2 guru, Syekh Muhammad bin Salim Al-Hibni dan Syekh Muhammad Al-Munir As-Samanudi. Kemudian 2 guru ini mengambil daripada Syekh Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Ad-Dimyati. Kemudian beliau ini mengambil daripada gurunya Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Budairi. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Al-Qadhi Ahmad bin Ujail Al-Yamani. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Tajuddin An-Naqsyabandi Al-Hindi. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Syekh Abdurrahman Haji Rumzi. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Al-Hafiz Ali. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Syekh Mahmud Al-Ustaghirazi. Kemudian beliau mengambil daripada sahabat Nabi Abu Sa'id Al-Habashi. Kemudian Abu Sa'id Al-Habashi mengambil dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jalur yang pertama ni. Ya. Jalur yang kedua ketemu nanti dengan satu jalur. Jalur yang kedua ya, Ustaz Abdul Ghani Mahmud mengambil dengan Habib Salim bin Jindan. Habib Salim bin Jindan mengambil dengan Syekh Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bankalani. Syekhuna Khalil Bangkalan, Madura. Nah, itu gurunya Abah Sepuh. Ya, guru Abah Sepuh tu. Yang ambil Salam bin Hashim, ambil dengan beliau ni. Kemudian Syekh Muhammad Khalil Al-Bankalani ini beliau mengambil daripada As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, mufti mazhab Syafi'i di Mekah. Ya, nanti ketemu ni. Jalur yang ketiga, Ustaz Abdul Ghani mengambil kepada Syekh Ali Usman Al-Katafani, orang Ketapang. Kemudian Syekh Usman Katafani mengambil dengan Syekh Hasan bin Muhammad Al-Mashar. Beliau mengambil dari gurunya Syekh Umar Bajunaid. Nah, beliau ini mengambil dari gurunya As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Ketemu student. Jadi ketemunya di ya Ahmad Zaini Dahlan. Nah, terus naik ke atas ni ya. Ahmad Zaini Dahlan mengambil dari gurunya Syekh Usman bin Hassan Ad-Dimyati. Beliau mengambil dari gurunya Syekh Muhammad bin Ali Asy-Syanawani. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Syekh Isa Al-Barrawi. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Syekh Ahmad Ad-Dafri, dari gurunya Syekh Salim Al-Basri, kemudian dari gurunya Syekh Abdullah bin Salim Al-Basri, kemudian ke gurunya Syekh Alauddin Al-Babili. Kemudian mengambil dari 3 guru, Syekh Abu Bakar bin Ismail, yang kedua Syekh Ibrahim, yang ketiga Ali bin Muhammad. 3 guru ini mengambil guru yang sama, Ibrahim bin Abdurrahman Al-Qami. Kemudian beliau mengambil dari guru Jalaluddin As-Sayyuti. Sayyuti ini terkenal ulama besar mazhab Syafi'i. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Taqiyuddin Ahmad bin Muhammad As-Sulni. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Abu Tahir Ibn Quaid. Kemudian beliau mengambil dengan gurunya Abu Ishaq Ibrahim bin Ali. Kemudian dari gurunya Abu Abdullah Al-Kausi. Kemudian mengambil dari gurunya Abdul Majid Muhammad Al-Husain Al-Kuzawaini. Kemudian beliau mengambil dari gurunya Abu Bakar Ibrahim Asy-Syahari. Kemudian mengambil dari gurunya Abul Hasan bin Abi Zur'ah. Kemudian mengambil dari gurunya Abu Mansur Abdurrahman. Mohon maaf ni, salah ni, ikut sini dia. Abul Majid Muhammad bin Al-Husain Al-Quzwaini mengambil dari gurunya Abdul Qasim Abdan bin Humas. Kemudian mengambil daripada gurunya Abdul Malik bin Junaid. Kemudian Abu Mansur Abdurrahman bin Abdullah Al-Bazari. Kemudian dari Abul Qasim Abdan ini mengambil dari gurunya Umar bin Sa'id bin Ahmad bin
Dihqam. Kemudian beliau mengambil daripada Khalaf bin Tamim. Khalaf bin Tamim mengambil dengan Abu Hurmuz. Abu Hurmuz mengambil dari Anas bin Malik. Anas bin Malik mengambil dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dari 3 jalur ni ketemunya ke atas. Ya, dari sahabat Nabi 2 berarti. Satu Abu Sa'id Al-Habashi, jalur dari Syekh Muhammad Yasin Isa Al-Fadani, kemudian jalur Habib Salim bin Jillan dengan Ali Usman Ketapang ketemunya pada Abu Hurmuz, iaitu dari Anas bin Malik. Ya. Jadi ini kenapa saya sebutkan ini namanya tabaruk. Orang-orang saleh ini kita sebutkan zikrus salihin tanzilur rahmah, menyebut orang yang saleh turun rahmat dari Allah, wa tahsulul barakah, dan datang berkah pada hari ini. Kenapa sebelum kita mengijazahkan, kita sebut dulu si sanad-sanad guru-guru kita ini sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian saya sampaikan lagi. Nah, ini beliau, ini guru saya Syekh Abdul Rahman Husain Paloga menyebutkan, saya Al-Faqir Abdurrahman bin Husain bin Salim Paloga menerima semua ijazah kitab-kitab dengan ijazah khusus untuk 7 kitab hadis. Dapat 7 kitab hadis dari Ustaz Abdul Ghani itu, dengan sanad-sanadnya yang tertulis, dan ijazah umum untuk semua kitab, riwayat-riwayat dan ilmu-ilmu yang ada pada guru saya Syekh Abdul Ghani bin Muhammad Al-Hakimi Al-Yamani, sebagaimana beliau terima dari guru-guru beliau. Jadi banyak beliau ngambil ni, banyak ijazahnya. Saya, kata beliau lagi, sambung, saya terus saya terima semuanya itu di rumah kediaman beliau pada sore hari tanggal mana nih? Tanggal 3 Safar 1406 Hijriah atau tanggal 13 November 1985 Masehi. 1985. Dah lahir belum? Belum lahir. Saya ni dengan beliau beda 2 tahun. Beda 2 tahun. Saya lahir 68, dia 66. Nah, jadi beliau ini pun menerima ijazah masih terlalu muda betul. Ya, mungkin hitungan belum 20 tahun. Belum 20 tahun beliau menerima ijazah-ijazah kitab-kitab, bahkan ijazah ini. Nah, dan juga menerima ijazah musafahah. Ini dia. Sekarang ini ya. Saya menerima ijazah musafahah tersebut telah saya terima dari beberapa guru yang lain dengan tanpa silsilah. Jadi terima juga guru saya ini musafahah ni, cuma tidak ada silsilah. Tak disampaikan silsilah. Ini alhamdulillah, maka ini ditulisnya karena ada sil. Nah, ini yang mahal ni standarnya ni. Nampak jelas dari guru ke guru. Nah, dia bilang saya Abdurrahman Husain bin Salim Paloga telah menerima itu semuanya tanggal 13 November 1985. Terus sebelahnya saya menerima. Saya pun nih menerima malam. Pontianak 10 Agustus 1997 Masehi 97. Ini berapa nih? 2024. Berapa tu? 27. Jadi saya terima ijazah ini 27 tahun yang lalu. Umur saya baru 31. Umur baru 31. 31. Belum kahwin tu? Belum. Maka bagus belum kahwin, ya mak ijazah. Aku dah kahwin lupa. Aku dah kahwin sibuk ngurusi anak dan sebagainya. Jadi memang masa-masa gini ini memang masa masih bujangan tu ya nak. Ya, nyusun-nyusun begini ini. Ya. Jadi saya terima hari Ahad ya 6 Rabiul Akhir 1418 Hijriyah. Oh, 1446 sekarang. Ya, ada 27 tahun, ada ya? 27 kan? 27 tahun yang lalu saya Awab Ahmad At-Tamimi. Baik jamaah sekalian, jadi ini sudah saya bacakan. Kemudian proses ijab kabul saya terima. Ya, saya menerimanya dalam bahasa terjemahan. Bahasa Arabnya qabil tuha. Qabil tuha.
Sebenarnya qabiltu pun cukup juga. Cuma ini kan karena dia musafahah ini kan dia bentuk muannas. Dhamirnya kepada ha. Ya, qabiltuha. Nanti dalam bahasa Arabnya, ya, dalam bahasa Arabnya saya bilang begini kepada Bapak Ibu sekalian semuanya. Ajaztu lakum bima ajazani bihi syaikhi minal ijazatil musahfatil musalsalati ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabiltuha. Jadi setelah nama Nabi disebut, ibu jawab qabiltuha, saya menerimanya. Nanti setelah itu pakai bahasa terjemahan. Jadi ibu tahu tadi bahasa Arab, tabaruk pakai bahasa Arab. Keduanya pakai bahasa terjemahan. Saya ijazahkan kepada semuanya yang hadir ini apa yang diijazahkan guru saya dari ijazah musafahah berjabatan tangan bersilsilah bersanad sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawabnya saya menerimanya. Ya, ingat tuh jawabnya. Dah, itu ya, pakai bahasa terjemahan supaya kita tahu apa yang diijazahkan. Ini dulu waktu itu saya pun tak sengaja. Tiba-tiba dipanggil guru, diberi ijazah, terimalah. Saya kira ramai, saya sendiri ya dikasih cuma. Yang lain tinggal mandang ya, nonton. Ini dia. Pas ada pak yang motor. Tengok muka saya tu. Rambut masih hitam, tulen. Muka pun masih muka budak-budak. Ini dia. Ini jabatan tangan dulu ni. Ni ada yang motor waktu itu dikasih dengan saya. Ustaz dia. Ni ijazah musafahah. Ya. Ini tanggal-tanggalnya pun ada. 10 Agustus 1997 Masehi, hari Ahad, malam dia 6 Rabiul Akhir 1418 Hijriyah. Nanti kalau mau pakai sanad pun boleh nih. Nanti dia fotokopi kaki dikecilkan. Ini urusan Albar lah ni. Albar ni kan bisa tak bang? Tapi bayar lah. Jangan nak gratis. Orang ni buka usaha. Ya, nanti dikecilkan. Jadi ini panjang ni kalau besar gini macam mana ni? Ini panjang ni, lebar ni. Dikecilkan. Dikecilkan nanti macam mana caranya. Ya. Ini udah kuning dah kertas ni, lama dah ni. Dah kuning dah kertas ni. Saya ni pun sebenarnya tak ada berijazah ini. Kemarin tu ada jamaah kita udah senior tu, dah hampir 70. Teringat dia, Ustaz pernah ngomong ada ijazah. Saya cuma ngomong-ngomong je tu, dia pun nagih pula. Ditagihnya betul-betul di Hikmah tu. Hikmah tu ada lebih 1000 ke jamaah kemarin Hikmah tu. Lebih 1000 jamaah di Hikmah tu. Atas bawah terisi. Akhirnya orang ni ijazah semangat, belajar tak semangat ya. Apa cerita? Tak ijazah ya semangat, belajar tak semangat, susah juga. Baik ya. Jadi udah bisa jawab tadi ya. Bahasa Arab qabiltuha dengan saya menerima. Baik. Ya, kita mulai dulu lah istighfar 3 kali. Bersihkanlah hati. Ini kita tabaruk kepada orang-orang yang salih. Dan kita al-fatihahkan semua yang bersisilah tadi itu. Ya, bersisilah sanad musafah, bersisilah sampai kepada Rasulullah. Khusus kepada Guru Syekh Abdul Rahman Husain Palugah dan bersisilah sampai kepada Nabi dengan berkah umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya, ikut ya. Astaghfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Ya, siap ya. Ajaztu lakum bima ajazani bihi syaikhi minal ijazatil musafahatil musalsalati ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saya ijazahkan kepada yang hadir semuanya apa yang telah ijazahkan guru saya daripada ijazah musafaha berjabatan tangan bersanad sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya tawwab innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma arham tadarru'ana wa amin khawfana wa taqabbal a'malana wa asli ahwalana wa khatim bis sa'adati ajalana. Allahumma fitna lima tuhibbu wa tarda min al-qalil al-amal bi ta'atika innaka antal fadil azim. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna kama razaqtahum wa kun lana kama kunta lahum ya rabbal alamin. Allahumma auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alaina wa 'ala walidayna wa na'mala 'amalan salihan tardah wa adkhilna bi rahmatika fi ibadikas salihin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubban nabiyyika wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allahumma habibna habibina Muhammad. Allahumma habibna ila habibika Muhammad. Allahumma habibna ila habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqatan nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim. أن ترزقنا رؤيا وجه نبينا في منامنا ويقظتنا يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم أن ترزقنا رؤيا وجه نبينا في منامنا ويقظتنا يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم أن ترزقنا رؤيا وجه نبينا في منامنا ويقظتنا آمنا به صلى الله عليه وسلم فلم نراه فمتعنا الله بالدارين برؤيته. اللهم إنا نسألك من خير ما أسألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وإليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين ووفقنا لما تحب وترضى من قول العمل بطاعتك إنك ذو الفضل العظيم. يا رحمن يا رحيم ارحمنا كما رحمت من عبادك الصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. Ya, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Ya, sudah selesai sudah proses pemberian ijazah musafahah yang saya terima dari guru ke guru ya, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Bapak Ibu semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semakin mendekatkan diri kepada Allah dengan berkah guru-guru kita dan dengan berkah orang-orang yang saleh yang kita sebutkan dari awal sampai akhir, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nah, untuk itu saya bersyukur sekali. Kalau seandainya kemarin saya ijazahkan taklah selama ini, kasihan juga yang belum. Jadi hari ini dah dapat informasi pemberian ijazah sekaligus. Jadi saya tidak kerja 2-3 kali lagi. Kalau belah nanti ada kuping dengar, saya belum Pak Ustaz, saya belum. Ini dah disampaikan semua insya-Allah. Jadi kan yang tersisa ya ni. Yang kemarin di hari Jumaat itu sudah secara umum sudah saya kasihkan. Itu ramai. Ini yang tersisa ini.
Ya, mudah-mudahan insyaallah. Sekira cukup. Wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.